Wo mu problemoo le ti. Ɲiŋ WhatsApp daamoo, niŋ i be diyaamu la, i kaŋo cika santo le, i si a je, i ka a ke miŋ ye a si a lamoyi noo a ɲaama. Bari i la diyaamoo maŋ sara. Bari ŋa a kata le, m be miŋ domandiŋo moyi noo la jee, ŋa wo moyi jee. Ŋa i la duwaa ɲiŋ maalu moyi, Alamaa Ala ye i jaabi, niŋ i jaabita, Alamaa ye talaa la n teema. Alamaa Ala ye hayira ke n ye. Alamaa Ala ye kuu wo kuu naŋ kaŋ koleyaa kuwo to duniyaa jaŋ, a ye n muɲandi noo a dunoo la. Siniŋ saama a ye n joo a baraajoo la laakira. Amin ya rabbal alamin. Yoo, wo bee koolaa, i ka miŋ ɲininkaa fo sunna moolu, muŋ ne ye a tinna i ka a fo i ye wahabiya. Moo wo moo niŋ a niŋ moo kuyaata doroŋ a ka sonjoo wo le laa a la. Alwahabiya mu kafoo le ti miŋ ye a loŋ i funtita Maghrib le. A meeta, wo siyaata sanji keme keme janniŋ Muhammad ibn Abdul Wahhab bi naa la. Wolu mu kafu kuruŋolu le ti, kafu tiɲaariŋolu le mu i ti, diina kelelaalu le mu i ti. Hani niŋ a tara i be musilimeyaa le kono. Yoo, wo kafoo ɲiŋ, musilimoolu niŋ i naata duŋ ɲoo la fo wolu tuutuuta. Biriŋ Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman Tamimi wulita ka moolu kili tawhiidoo kaŋ, ka i fatandi kaburoolu ma, aniŋ jalaŋolu ma, aniŋ safoolu ma, aniŋ koriteelaalu, jiibeerilaalu, ka i fatandi wolu la doroŋ, biriŋ wo keta doroŋ, i ye wo too kiliŋo cika, i ye a laa a fanaa kunto, a niŋ a nooma saatalaalu, i ka a fo i ye ko Alwahabiya. Noonte Wahabiya mu kafu tiɲaariŋo le ti, kafu filiriŋo le mu a ti, miŋ meeta musilime kundaa to Maroko maafaŋo na, a maŋ tara Hijaz bankoo kaŋ, musilimoolu ye i kili kele i la, i neŋolu la, aniŋ i la kalaalu la, ka i ŋayibo yita moolu la. Biriŋ Muhammad ibn Abdul Wahhab naata ka kiilaa la sunnoo, ka wo koyindi moolu ma, ka tawhiidoo yitandi i la, i ye wo too kuruŋo cika ka a laa a la. Ite faŋo ye ɲiŋ loŋ ne ko moolu niŋ i niŋ moo miŋ maŋ diyaa jamaa jamaa, i buka a la ɲiŋ maa fo. A dooyaata moolu kono moo duu, moo miŋ niŋ a niŋ moolu kuyaata, i la kuyaa duuta ɲaa wo ɲaa, a ka i la ɲiŋ maa fo, wo dooyaata moolu kono. Yoo, wo le be keriŋ, niŋ wo nteŋ, Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman Tamimi, wo mu muwahhidoo le ti, Ala kiliŋbaayandilaa le mu a ti. A ye moolu kili Ala kiliŋbaayandoo le kaŋ. A la kitaaboolu fele fata fatariŋ, wolu mu daliiloo le ti, ko Ala kiliŋbaayandilaa le mu a ti, ko a ye moolu kili Ala kiliŋbaayandoo le kaŋ. A diŋolu niŋ a mamariŋolu, Ala ye baraka ke i to, wolu le be maraliŋ Saudiya diina ɲaatonkayaa la, i niŋ moo koteŋolu minnu be kafiri fee jee, wolu bee be a la noomoolu to, aniŋ a la kitaaboo noomoo, aniŋ kiilaa noomoo, aniŋ a la sunnoo noomoo, aniŋ saahiboolu noomoo, aniŋ taabi'iinoolu noomoo. Bari duŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ye i jooyaa, i be wo bee daa muta noo la le baŋ? Moolu, Ala miŋ ye i daa, wo maŋ i daa kaarindi noo ate faŋo ka sonjoo wolu laa a la. Kiilaa miŋ mu moolu bee fisamantewo ti, moolu maŋ i fo n ɲe i be sonjoo laa la wo la. Moolu maŋ i fo n ɲe i be saahiboolu neŋ na suutoo tili, i be sonjoo laa la i la. Bari hani Aisha, kiilaa la noomaɲoo miŋ Ala ye a baarayandi jeenoo miŋ na, hani bii moolu be a tuumi kaŋ a la. I be muŋ ne ke noo la wo moolu la? Niŋ a maŋ ke ka jiyo ke i kuŋo kono, ka i ɲaa kaasi i la, fo Ala ye miŋ fo kiilaa ye, وأعرض عن الجاهلين. I si i daa bo jaahili kuu to, i si i koolaa dii jaahiloolu la, i si i ɲaa kaasi i la, i ye i kuŋo dimi i ma. Musilime kendoo loodulaa mu ɲiŋ ne ti, hani sunna moolu miŋ bii moolu ka i neŋ, i ka faniyaalu laa i la, i be wuliyaalu tunkaŋ na, i la tunkaŋ jembereŋolu koto. A si baŋ na, keebaalu niŋ dindiŋolu, doolu be a fo la i ko n kana sali kiilaa ma, doolu be sonjoolu laa la i la, wolu bee, miŋ jooyaata i la, wo le mu ka i daa bo i la kuwo to, ka i ɲaa kaasi i la, ka i tulu kaasi i la, ka i faŋ ke, ko i maŋ a loŋ faŋ ko i be sotoriŋ, sako i ka diyaamu le faŋ. نعم. ولقد أمر على اللئيم يسبني فمضيت ثم قلت لا يعنيني. Ali ibn Abi Talib ye ɲiŋ dambendi a la ko, a ka ɲiŋ ne fo a ko dooyaamoo, miŋ ye a loŋ ko a be kamoo kono, a be duusoo kono, duusoo dinkoo kono, buwoo ye a baloo bee nondi. A lafita puru ite fanaŋ ye jee a kaŋ jee, niŋ a ye i neŋ i ye i joo, niŋ a ye i kaaɲaŋ, i ka i kuŋo le jimi wo le ma, i ka tambi a la le, i ka i faŋ ke ko i maŋ a loŋ faŋ ko moo be i neŋ kaŋ. Sukulaalaa doo ye a fo ko, إذا بليت بشخص لا خلاق له فكن كأنك لم تسمع ولم يقل. Niŋ Ala ye i jarabi daaji kontaŋo na, miŋ a maŋ kuu loŋ, kuu loŋbaloo le mu a ti, i kuŋo jimi a ma, i ye i faŋ ke ko i maŋ a la kumoo moyi, i ye i faŋ ke faŋ ko ate nene maŋ a fo faŋ. Wo le ka i daandi, wo le ye a tinna sunna moolu, minnu ye sunnoo faham, wolu maŋ ke coocoo wulindilaa ti, i maŋ ke nendirilaa ti, i maŋ ke daajoo abadan, i te wo je la. I si a fo i ye ko wahabiya, i be deeriŋ. Niŋ a maŋ ke ka a koyindi, i si a fo i ye ko, i ko n kana sali kiilaa ma, i ko ntolu bee bi taa jahannama, i ko ntolu mu kaafiroolu. Niŋ i naata ɲiniŋ wo sarikaŋolu ye i bondi muntolu to, i si duniyaa taama fo tiloo ye bo, i te wolu je la. So, m be tentu la i la ɲininkaaroo la, Alamaa Ala ye hayira ke n niŋ i ye, a baraka, شكر الله لكم.